Чурапчыга Сахада спорт ассоциациясынын лауреаты, мастардыгына кеңеге катыргатачы, улуус республика бастын тренери Сергей Смирников сырды керегер көрөктөй болуп асты. Республикадагы таамнаах тарыхын быйыл бехес төгүлүн ытылында. Улуска республикага мастер дегидин сайдыдыгар улахан кылатын келер бит. Айылгаттан таланнаах спортсмен тренер Сергей Смирников үтүү атын үйөтүтер. Мастер дегидин спорттун сайынары сыйлаах республикадагы ахас турнирге Арас улустаттан Жокуской кварттан барда 106 кыттачы келди. Манна Россия андай дүтүлгөлөрүн кыйлактара Саина Седалищева, Виктор Лакалов, Самара Таха көтөгүгө республика рекордсмена Жулстан Наговицин онтонда атын күздө мажинылар моннулар. Ол эгер үс Россия мастеры Үлбекки Сахарин мастера, он на бирбеус Сахарин мастера кандидат. Крутые там ордук, отбах. Сергей Семников тренер бүгүннан кара маңнайгыттан бер цитигилиахти күлетин саңлан Александр Сельцов, Федор Федоров, Петр Винокуров, Виктор Дакалов, онтонда атын республика билдер көстер мажинларын иден тахарбыда. Ону бүгін әрге бастық кәдем бет үдіян сауапыда жарғынан, әдерен шедмия жарғынан, онтон өр өтіп бата күрдірілер көрен бар бұттыра. Сүрүн бристери Сергей Семников бирге үйрөнмө тоголору доготтору турдулар. Ол курдук касы яхын аксын бастаабыт эрбектерге автомат саа сертификатын турттардылар. Отын саама эбяк кыттаачылаага яхынга көйбүт чурапчы мажинада Андрей Погачев бээтин яхыныгар көйбүтүн тахынан абсолютноге 70 киле адылы теңнеаган булбата. Онун бүгүн кенияха саа сертификатын кытта убаганы тоскойду. Меня хамар было, алто бески да востатади фен. Бер, республика это тоги леги сидим, но то алто бески это я мы тебя дахва хембиги сидим бле. Оттон улахана яхнга абсолютнага Виктор Дакалов кыйы өрбөйүн билле. Бу курдук кылга силери жалкай улагы олорун аспытталаандах тренер Сергей Смирников ата умнулбакка өссө да саха силин күчтөк мажиналарын бир түбүгө айтүмө мастардыгын спордун көгүлүү сайынлары турууга. Анна Семенова, Айталина Семенова, Саха телевидениеде жүрүпчү.